Syak kerwit ke Jetma jongkari Amerika ke F-35 Stealth Fighter Jet. Bat syak kerwit saka ketem sna pening jongkari Israel ha Haifa berngem ke Saudi Arabia ban kerwit namding no ya ke Iran. Bat kam ke Saudi Arabia baka dor pening kan sakiu dorno. Bat hadu kat new persen ke jingjor ke ketem sna gas jong ke Qatar ba kerwit ke Iran nin kasngi. Bat ka jingdu nong ke Qatar kan day hadu kumba $1 billion kari biniu ban sna pen kan simpor hadu sansnem. Laj salit ke nuklear plan jong ke Iran ha ke jing kerwit ke Israel ke strike nin kasngi. Ai jing keren Prime Minister ke Israel Benjamin Netanyahu syaka press conference lingba ka live stream bat tiknasyu bandang im Mojtaba Khamenei namar ya isu ya ke durkhmat ke Jong-u. Tongnya ngap ya ke khana ke Khamenei halor ke thma ke Amerika Israel bat ke Iran. Kat kumbi kubor laong bah nin kasngi ka kat khandai trik leber hajar arpon riu ka jet thma jongkari Amerika kata ke F-35 Stealth Fighter Jet kala syak kerwit ha ke Iran hadu kelahaban hir kendeu kerki ha Middle East hagi ketem sipai kebala antat pakla syak siat ha ke Iran ha kene ke ji kun thma nin kasngi. Bat hadu menta padon ki kubor like la don sipai sun jongkari Amerika ki balam mensau. Bat kene kadai ka sin ke ban ningkong haka history jong ka thma perthai. Bat ke Iran ka deiru kata kari ke ban ningkong ke bala yo ban kerwit ya ke F-35 Stealth Fighter Jet jongkari Amerika. Nang ta nin kasngi ke kat khandai trik leber arajara pun riu ke Iran kala kerwit ru ia ke ketem penlang pening ke oil refinery jongkari Israel ha Haifa Northern Israel. Bargi kubor gila ong pakai Israel kelamat ia ke jingjot jingjulor ha kene ke jingyo ban kerwit ke Iran nin kasngi. Bar ka taru ha bun telik jaka ha Haifa ha ka ba ke Iran ka kerwit de ki namding ke ba deiru ke jaka penlang pening ke jaka pen kuj pening ke ketem pening ke ba hedu jongkari Israel. Hakaba kelabu jingma menta bayo kandon ke jingla ke jinhau badon jingma na kate ke jaka keba supply umpning hadu kumba 60% ya kari Israel. Kad bahadin baka Iran kala kerwit ya ketem penmi umpning jong ke Saudi Arabia ba de ketem penmi gas jong kari Qatar. Kebala penlong ke Saudi Arabia ban penti kena baka dor umpning mentakan kiu hadu sispa $1 hakashi barel. Barga Qatar kelakam bakat new persen ke jingjot ke ketempen migas ke jingdu ke ba $1 billion kari biniu ke ba simpor hadu sansnem ban pen bhapat. Kumta ke Saudi Arabia menta kala maham ke Iran baka Saudi Arabia kelak ban pen krek kelai ke namding ban kerwit kelano ya ke Iran. Kad baga Qatar kelak kentu ya ke Amerika Israel bar ke Iran ban pen kudno kloy ya kene kathma. Kad basah sinpat kumban pen i ke perthai ba Prime Minister ke Israel dang im ne kamit ula penlong da ke press conference pan ajing keren syakilar petai kubor da ke live stream. Haka ba Benjamin Netanyahu ula ongru ba sengau tikenasyu ba mano ba penyaj ya keri Iran menta namar ba Mojtaba Khamenei pau perthai pen i dur kemarsyu na du ke ar pratrik rimpang lau dang im lane ulayap namar ke jingting uri kop klempau perthaisu. Hakabau Benjamin ulah keli ya kilat petai kubor da kaba ong. Lah to pidang yu idur kemat na em ya mentah. Na kaling jongi te em. Kane kadai sai sinpat bau Benjamin Netanyahu ulah proof ulah pensisya bau dang im. Kata halor ke jingkam jong gilat petai kubor jong kari Iran. Bau Prime Minister Benjamin Netanyahu ulah kelon nyapno hak estraj jong ke Iran nadu kasing sejan baladep. Hak bagi kubor yang jingyapno ajong Benjamin Netanyahu keladai ke kubor hak madu hak perthai hak ni kisngi baladep. Kumta sai senpat ne kamit lingbak live stream. Prime Minister Benjamin Netanyahu ul ajing keren syak press conference. Kumtaru jah ayu nang ne syakmat kane kathma ha Middle East kan kata ne em syakri jongi bat klempe pladaka Saudi Arabia bat ke Qatar ken penkiwi ke dor pening kala ban poi hadu uput bahkan poi tiap hadu gisnong jongi kata ke jingsyak ta
lada kiudor ke umpniang ke petrol. Kum taru ke ke pandang jahan nang ne syakmat tongan apit kubor ke pandangwa ke Blesibo.